Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Arta ningkan sirkep Arlebon Timungpi aphan petrol kedung pen me kekai chok atum aphan ke nep ingnangsi sodak pen kangsai pivek nangji pusi APHLC Dhansiri Women Wing tripi atum pen kehang pidopon. Birla pen Hapjan kacheleng thor atovar kevak era jok pusi rat atum pen kedam kevang aphan kachelengji aphan kesung chetong pon nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso atovar keselok pon thuji aphansi Dhansiri APHLC CC atum pen chiningri pon. Ongdung Raki Hormu pen banghini atum Khatkhati raikom saikri deng kachingnang. Karbi Chinese go back, Karbi atum aphan go back nangkipu atum aphan ke prapjin pen nep ingnangsi sodak pen kangsai pivek nangji pusi APHLC Dhansiri CC amaiphu pen pachini pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbipi atum aphan kebe kachesu atum pen kacholangrem, kachenek, kahalu lapen aphan karmutdet titi pu alam ke sitame chiklo jon ateng thangthe labangso alam ke sitame chardung ron titi anpinlo. Chetherak meme, chidinso meme lapen phere meme anpinlo. Lasonsi non het jong ningkan kimi kecheng anverlang. Kedamtang Arkoi niphai hini arni sitame Nagaon District keparlopon, Kamrup Police Station keparlopon angkang along pen sitame porphai kre-isi ra minute thomkep apor arta ningkan sirkep osopi Arlebon Timungpi aphan sitame tovar kejui bom ahut pen sitame pangthek thekthe atum pen labangso bongso Arlebon Timungpi aphan petrol dunglunsi me kai choksi aphan karmutdetji aphan bor-i ponlo. Bongso Arlebon Timungpi sitame kachiru kachardak ase kehang ajur kangtangrak ajok pensi tebok terai atum thekdun longsi Arlebon Timungpi aphan me kecho pen pajokdunlo. Lapen tongsekot pen GMC along anponsi selang pon bomlo. Doctor atum pen kepachini pon ateng le putangte Arlebon Timungpi aphan ke aphan sok sirkep mate 80% an ke me chopon etlo. Arta avepin si bongso aphan apap apun avepin bangso Arlebon Timungpi aphan kelang-i kehijim lapen kelang selet pen aphan karmutdetji aphan kebor-i petrol dunglun pen me kekai chok. Lapuson abangphu kanghon kajinso akavepin pen abangphu atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji. Labangso ahokpet kangsai kelong ponji aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame kecherap chetodun nangji pusi APHLC Dhansiri Women Wing tripi atum pen chiningri pon. Batai batai adom aningkan non het lang nanglelelo. Nagaon along alam nanglelelo don jo. Non neli asap oning yang tu. Haladak ningkan sirkep lang aso aphan bang pangthek thekthe atum hem me kai chok. Timung hem aso non Diphu orli ha Guwahati Medical College alongsi alangliphan selang bom pu. Obostha avepinlo. Kithi pone kereng pone non. Lasi laso abang ke ining hon dukpik hanya. Non ningkan kimi ta non het lang jo. Ako laso ghotona ako arjulonglelo. Alom lom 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 laso ghotona abang kopi anset bak lo ma lasi, kopi chonghoi detlo ma laso apot abang ke Autonomous Council atum sitame alanglitum ta matha pame nang lahai along, kechelangdun kepangkre ajoine pensi non pini arni pho bomlo li so-arlo so Karbi atum thu ke jo. Lasi lahai along kechokche atum aphan ke nep ingnang veksi ingnang nangji. Lapu doklip chok ke lake chokche. Athe laso kelang prong ajoine ke doklip laso, kenep ne ketarlip le ajoine si kedamtang anta pho aret lo ko non kevangji ata ko jo phere thu meme hangjang hangjanglo, phere thu meme hangjanglo. Arloso atum ke pin, chongdat nangkok, choklem nangkok, olai le chokche, damde chokche. Lasi anke lason akedam te phere meme hangjang. Non ningkan sirkep vet aso aphan kopi apotlo la anpin ke. Komat aphan ajoine kelang un-e si laso so achi-o arta aso aphan le ahem me kai amchok nangpo lake. Timung hem aso aphan. Non pedak het si neli ta ketheklong jo laso a-news abang. Lasi lahai abang ke ilitum kopi apotsi pangkre avelo ma. Si pangkre nangne Autonomous Council atum aphan si neli, adai pilo. Alanglitum non amat halatum aphan sitame nep ingnang vek nangpo. Birla pen Hapjan an kacheleng thor atovar kevak en ajok pensi rat atum pen kedam kevang kachelengji aphan kesung chetong pon nangkoklo. Labangso atovar si arnivang sitame jo padapsi rat atum pen kacheleng nang. Bonsitame tovar abang kevak et kehangduk ajok pensi rat atum kedam kevangji aphan kesung chetong pon nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council PWD EM lapen ke department atum pen sitame prapjin pen labangso tovar keselam pon thuji aphansi Dhansiri APHLC CC amaiphu Mohonsing Tokbi pen chiningri pon. কাৰণ ডিফুৰ পৰাও নিচেই নিলগত এইটো, হাপজান ৰোড বুলি কয়। বিৰলা টু ৰমব্লিমপ্লাম। এই ৰাস্তা, মেইন ৰাস্তা হৈছে এইটো শ্বৰ্টকাট ৰাস্তা, কিন্তু ৰাস্তা অৱস্থা একদম বেয়া। এইটো চাওক, ৰাস্তাটো অৱস্থা একদম বেয়া, মানে গাড়ী অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰা হৈছে আৰু মানুহ, তাৰপিছতে স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী, এই এনেকুৱা প্ৰব্লেম হৈছে, অহা যোৱা কৰিব নোৱাৰা হৈছে। গতিকে দুখৰ বিষয়, ইমান ওচৰত থাকিও, ডিফু হেডকোৱাৰ্টাৰ ওচৰত থাকিও এই ৰাস্তা একদম দুৰৱস্থা। সেইটোকে মনত বহুত দুখ লাগি আছে। গতিকে EM, PWD EM তেওঁলোকক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি শীঘ্ৰে এই ৰাস্তাটো মানে নিৰ্মাণ কৰিলে ভাল, আমাৰ জনসাধাৰণৰ ভালৰ কাৰণে আৰু ৰাজ্যৰ ভালৰ কাৰণে কামটো কৰাটো ভাল বুলি মই ভাবোঁ। তাৰপিছতে বিৰলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনাৰ ৰমপ্লিমপ্লামলৈকে ৰাস্তা একদম বেয়া। এতিয়া গাড়ী মানে নোযোৱা হৈ গৈছে, অহা যোৱা নাইকিয়া হৈছে। সেইটো কাৰণে এইটো অতি সোনকালে কৰিলেতো ভাল, নহ'লে ৰাইজৰ বহুত কষ্ট হ'ব। এইটো ৰাইজৰ সুবিধাৰ্থে এইটো PWD EM, Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলৰ পৰা চিন্তা কৰাটো ভাল বুলি মই ভাবোঁ। তাৰপিছত আৰু এটা কথা মই Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom Diphu rongsopi angkang along kachingthur chot le Karbi Anglong sitame chingthur-olo pu kachipendakdun pen ke chokche. Athe rong rup arlo sitame non abangke tovar avepinlang lapen tovar sitame hingno-et. Laso ajok pensi rong rup arlo kedo an abangke rat atum kachingthurdun atum mon japon longlepinlang lapen theklong mon longlepinlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom BJP sorkar atum pen sitame Karbi Anglong along chingthurdun-olo pu kaike mai meeting along kaningje vor pen abangke chokche. Rong rup along anta pachingthurpon thek nangji pusi APHLC Dhonsing CC atum pen pachinipon. Adai angchun along kebatkok alam si neli ningjepo. BJP atum adai angchun along kebatkok development pu. Rat amei pilong te latum kaiketa development, development pu adai angchun along batkok do. Lasi neli kipu kangtung abangke BJP atum development pu hanggong bai chokche. Alanglitum la Diphu rongsopi tovar mesen masi development pu chitingkok. Lasi atok ano damlo pulo tangte development, development meke angthek si klang helo. Lasi ladak ke Diphu pen kehelo tovar ta kalilo lake. Te bokpiklo. Inta ladak ta development pusi alangtum ningjebom langbom. Pini ta theklong ladak tovar keheno di angthek kami theklong dak ladak keso neli chevan ta ladak ke kesek tak thet pegi pusi neli jongpon ingtung. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum tame nanglitum lahai asai abang deng aphamot, athe nanglitum la rat amei pilong development pu hangkong chokche lapen nanglitum adai angchun along development pu kaike ai slogan abang hangchot chokche. Lasi jasemet pere dolang sitame pini abangke athepi abang ladak Hapjan arut atovar si nelitum paklang chok. Paklang damji pote BJP atum therak thupi me dopik rong atok ano tame development pu amen pen selang rungkai ta adai angchun along bikok rat amei pilong kejai jai. Lasi development ma development me make angthek si klang dak si neli ahin pen ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphansi chiningrilo prapjin pen la bangso atovar mesen me-et pen munai non athe ladak kesun-e pen chenglok lapen ladak ke Diphu pen kehelo atovar ta kali dasi prapjin pen nangtum labangso initiative deng ra nangtum prapjin pen labangso atovar selam pusi ningthelo lasi neli ahin pen ke la-an avelo. Tovar kehingno pen ajoine kesung dopik sitame atok ano chot kali non kesuli voi kedam voi atovar labangke ladak jo heno pik hangyang. Lake kedamtang ahut nelitum ta biya kedun ahut sitame nelitum phere pik hangyang laso ahut bus pen kedam. Anke la chot kali sok kevan atum anta non laso atovar sok van haihe. Laso atovar an kehingnolo. Sitame Diphu pen kehelo te atovar kali. Lasi lason abangke derdipin pen la non kecharibom Autonomous Council atum paderdipin pen laso atovar abang un an ke paprap si nangji. Lapen non neli kachini kethan kachini kangtung. Ilitum kopi anset bak. Khatkhati Raikom Saiki atum pen Khatkhati SBI adung check gate along sitame keton kelang asai keklembom apor ahut ihum atruck PB 13 AR 9275 Dimapur anat pen Bokajan anat kepangno bom ahut Khatkhati Raikom Saiki atum pen labangso atruck along kurukdun pensi plastic pen keborhet homni an longponlo. Labangso plastic pen keborhet along sitame rakhi hormu mane kani linni la gram 70 an longponlo. Labangso rakhi hormu mane kani pen kachenangchek atum Sirmejit Singh lapen ke Bharbendra Singh banghini sitame Punjab asor pisi pangthekponlo. Labangso kani pen kachenangchek banghini atum aphan sitame Khatkhati Rekom Saiki atum pen chepradeng ponsi pathek tha ponthotsi karju pater tok asai sitame klem ponbomlo. Angtan pen kevang kepik acheso atum aphan Karbi Anglong pijir vijir along pen ke kedothip atum aphan tharlevek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum sitame thurpak pen aphong aphong sitame erset prungset pen nangchesong ponlo. Labangso kachesong ponlo along sitame Karbi arat atum avi aphi kebunang atum ta dolo, lapen apran kedamnang atum ta dolo. Bonta pini arni anta tharle pon thekthelang. Lasi pijir vijir along aron re pen kedothip kepik acheso atum ke prapjin pen tharle pon serak nangpo pusi APHLC Dhansiri CC amei pu Mohon Sing Tokbi pen pachini pon. ইমান দিন হ'ল আমি প্ৰটেষ্ট কৰি আছোঁ PGR, VGR সম্পৰ্কে, কিন্তু আজি কিমান বছৰ হ'ল, আজিলৈকে এভিকশ্যন হোৱা নাই। খেৰণি এলেকা, বাহিৰাগত Lapen angtan pen kevang kepik acheso atum Karbi Anglong along nangdodun chot atum pensi Karbi arat atum aphansi nangkelangrop, nangkejim lapen nangkelang slep pen ajok pensi Karbi Chinese, Karbi go back. Karbi Chinese go back, go back! Go back, go back! Karbi go back! Karbi go back! Go back, go back! Karbi go back! Go back! Karbi go back! Go back! Pu kesarlang atum aphan ke sodak pen ingsai nangji. Athe lahai kepik acheso atum Karbi Anglong along sitame nangdodun chot pensi Karbi atum aphan, Karbi akhei aphan lapuson nangkepu tot, nangkelangrem pen jongsi nonpu anta ilitum ingsai thekthe lapen ke langding lang putangte, kevang selang arni lahai kepik acheso atum Karbi akhei aphan lapu-an sose nanglangrop lapen nangpu totbompo. Lasi lahai atum aphan ke sodak pen akangsai pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso aphuthak sitame prapjin pen ardi ponsi sai deng pon serak nangpo pusi APHLC Dhansiri CC amei pu Mohon Sing Tokbi pen pachini ponthu. এতিয়া যিটো লোকেল, আমাৰ স্থানীয় ৰাইজসকলক গ' বেক ধ্বনি দিছে, যিটো বাহিৰাগত মানুহবিলাক, আমাৰ কাৰ্বি সম্প্ৰদায় আৰু ট্ৰাইবেলবিলাকক গ' বেক বুলি মানে তেওঁলোকে মিডিয়াত তেওঁলোকে কৈ আছে। সেইটো কাৰণে বিৰাট দুখ লাগিছে। আমাৰ ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউল মাটিত থাকি, ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত থাকি ইয়াতে হাৱা পানী গোটেই তেওঁলোকে এনজয় কৰিছে। গতিকে এই মানুহবিলাক অতি শীঘ্ৰে চিনাক্ত কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰিব লাগে। পলম হৈ আছে, গতিকে তেওঁলোকক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, প্ৰশাসন আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তেওঁলোকে অলপ গুৰুত্ব দিয়ক। যিবিলাকে কাৰ্বিসকলক, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক গ' বেক ধ্বনি দি আছে, এই বহিৰাগত বিহাৰীবিলাক। গতিকে আমি বহুত দুখ, নিজৰ জেগাত আমি এনেকুৱা লাজ পাবলগীয়া হৈছে। আমি ইমান আমাৰ অপমান কৰি আছে। গতিকে আমাৰ ইমানখিনি দুখ লাগি আছে, মানে ক'বলগীয়া মানে ভাষা নাইকিয়া হৈ গৈছে। গতিকে অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি তেওঁলোকক জেল হাজোত প্ৰেৰণ কৰিব লাগে বুলি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.